Hello Mising réngam, noluk kolopé ngo kumríksudung, aru kumríksudung ngok anu video sopé. Silo nolum bikek mane video bipanam do hoise mane Guwa bok supakké nolu news batori kídídém kalai dubopé. Supak ngokké Digonto Patir émnam kodé mane ngokké aíké yiggai. Supak kapíyén? Guwa bokké supak itiali mane Guwatiloi pai ase aru Guwatir pora ghorot pai jabogoi, nolu odokké video sém skip mapé kalutoka. Odokké Mising réngam kapíyén ai motep dulat, gíta mata suddom nana ghotonangai padung kintu sémípé appíngé appíng ohaika mínsula jodi aru anna bon kaki bísin sikabong aru nanyik supak nanyi anyik dung, nanyi anyi dei mane milbong sin kamabong. Odokké makboko supak sarijon mane poriyal dokké mutote sarijon ko dungai, sarijon dok supak abuné dok abuné dé ao dé supak odokké oter ao dé, oter ao dé odokké makbom ajiané mane Binod Patir bí supak itiali mane Digonto Patir mé supak Guwa bokké bomsal gídoku. Odokké nolu skip mapé video sém kalutoka, nolu bompídan kumílo nolum ei video sém mane noluk kolopé ngo share pamna mangkang kíye, jiman pare chesta kíye, odokké nolu video sém anupé gídom jiman pare share ko bitoka, odokké like ko bitoka, aru subscribe bilang ngok MG Pegu ko channel sop. Tani dé mane itiadi mane death hoi gol aru mrityu hoi gol. Odok légangé nolu jiman pare mane appíngé bím sorgoloi jabo lage émna, mane ashirbad ko mane Isor kolok kobib lage émna, ngo kumríksu édé bo réngam Mising réngam, sa, hai pai.